Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ ентешсем. Чӑваш Ене ертсе пыма мана шаннӑранпа 100 кун иртрӗ. Хам шантарнӑ пекех мӗн-мӗн туни, мӗн тума палӑртни ҫинчен пулса иртнӗ чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки каласа паратӑп. Кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин мана республикӑна ертсе пыма хушрӗ. Малтанхи ушкӑна тӗпрен ҫӗнетмеллине ун чухнех ӑнланса илтӗм. Чӑваш Ен пирки калас пулсан, вӑл пачах та кирлӗ шайра аталанса пыман. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтра Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелеме тиврӗ. Район тата хула администрацийӗсемпе республикӑри влаҫсем хушшинчи хутшӑнусене тӗпрен улмаштарма лекрӗ. Ҫак ӗҫсене эпир вӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышне пӗтӗмпе тенӗ пекех ҫӗнетнӗ. Унӑн кивӗ йышӗнчен виҫӗ ҫын ҫеҫ юлнӑ. Республикӑри районсен администрацийӗсенче те улшӑнусем пулчӗҫ. Пысӑк тавракурӑмлӑ та ӑста, паха тухӑҫлӑ ӗҫлеме пӗлекенсене ҫӗнӗ ушкӑна йыхравларӑмӑр. Тус-юлташ, тӑван-пӗлӗш текен ӑнланавсем влаҫ тытӑмӗнче пачах пулмалла мар. Вӗсенчен хӑтӑлса пыратпӑр. Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшма республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатассине пысӑк тимлӗх уйӑрма, паха сӗнӳсемпе пулӑшма пултаракансен, хастар ӗҫлекен профессионалсем пурри маншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр ушкӑнра пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени те лайӑх. Ҫапла пулсан Чӑваш Енӗн пуласлӑхӗ те йӗркеллӗ пулӗ. Вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикӑри лару-тӑрӑвӗ малтанхи вӑхӑтра кирлӗ шайра пулман. Халӑхӑн тупӑшӗ хут ҫинче кӑна пысӑк. Таварсем хаклӑ. Чылай предприяти хупӑннӑ. Регионӑн инвестици илӗртӳлӗхӗ пачах та пулман. Шутласа кӑларнӑ халап вырӑнне ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Ӗҫ миграцийӗ те ӳссе кайнӑ. Чӑваш Ен пурнӑҫ пахалӑхӗн кӑтартӑвӗпе Раҫҫейри чи начар ӗҫлекен 10 регион шутне лекнӗ. Лару-тӑру япӑххине кура вӑхӑта вӑраха ямасӑр васкавлӑн ҫирӗп мерӑсем йышӑнма тиврӗ. Чи малтанах Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн уйрӑм программине йышӑнасси тӗп тӗллев пулса тӑчӗ. Ҫак программӑпа Чӑваш Республики федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ илет. Ҫав тери пысӑк пулӑшу ку. Кризиса чӑтса ирттерме питӗ ҫирӗп тӗрев. Республикӑна йывӑр лару-тӑруран кӑларма тепӗр пысӑк план туса хатӗрлерӗмӗр. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатса пырасси тӗп тӗллев пулса тӑчӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсе пыма влаҫра тӑрӑшакансен вӑй-хӑвачӗ кӑна ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та экономикӑн аслӑ канашне туса хутӑмӑр. Экономикӑн аслӑ канашӗн пайташӗсем пирӗн министерствӑсем валли оперативлӑ сӗнӳсем тата пуҫаруллӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку ушкӑнра чи ӑста пысӑк тавра курӑмлӑ экономистсем, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен паллӑ бизнесменсем, авторитетлӑ ӑсчахсем. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн программи экономикӑн аслӑ канашӗн ӗҫ кӑтартӑвӗ пулса тӑрӗ. Ҫитес 5 ҫулта таварсен калӑпӑшӗ 53%, промышленность производствин калӑпӑшӗ 36% ӳсмелле. Тивӗҫлӗ тӳлевлӗ ӗҫ вырӑнӗсен шучӗ 25% чухлӗ йышланмалла. Республикӑн харпӑр хӑй тупӑшӗ 75% пулмалла. Малтан ҫак кӑтарту ҫурри кӑна пулнӑ. Ҫак программӑна туллин хатӗрлесе ҫитернӗ. Халӗ экспертиза хаклавӗ пырать. Кайран вара ӗҫ хутне аллӑн сӳтсе явма тӑратӗҫ. Ҫакна тума тепӗр уйӑх кирлӗ пулӗ. Эпир туса ирттернӗ ӗҫсем чылай енпе курӑмлӑ пулчӗҫ. Республикӑра пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене чакарас мар тесе йышӑну турӑмӑр. Пӗр шайра пулсан та лайӑхчӗ, конечно, питӗ лайӑхчӗ. Чакармалла мар, чакарсан мӗнле пурӑнан халӑх начар пурӑнать итак. Итак, укҫи-тенкисем ҫитмест, веҫ хаклӑ, апачӗсем хаклӑ, веҫ хаклӑ. Проезд шел хакланса тӑрать. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине ҫав шайрах хӑварсан ӗнтӗ лайӑхрах лайӑхах мар-ха ӗнтӗ ӑна хӑпартса пымалла ӗнтӗ. Енчен хаксем ӗнтӗ хакланса хӑпарса пыраҫҫӗ коммунальные услугисем тоже хӑпарса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑна пӗр вырӑнтах хӑварсан пулаймасть. Коммуналкисене тӳлес пӗт, налоги тӳлес пӗт, пурӑнма тӑхӑнмаллисене илес пӗт. Проезд хакланса тӑрать, веҫ те хакланса тӑрать, а пособисем ӳсмеҫҫӗ. Ҫынсен лахрах пурӑнма пуҫламалла шухӑшлатӑп. Ҫемье кӑна ӗнтӗ. Районсене субсидилемелли тытӑма ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. Кӑҫалхи ҫул валли муниципалитетсене 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ куҫарса панӑ. Вӗсем ҫак укҫана вӑраха ямасӑр чи малтан тумалли ӗҫсем валли усӑ курӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май регионта пурӑнакан кашни вӑрҫӑ ветеранӗ республика бюджетӗнчен 25 пин тенкӗ хушма укҫа илчӗ. Ялти ипотека проект пурнӑҫа кӗчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӑмӑллатнӑ майсемпе анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Унӑн ставки те ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентран пуҫласа 2% таран ҫеҫ. Ҫав тери пӗчӗк, халӑх кӑмӑллӑ унпа. Ял валли ипотека программи ӗҫлеме пуҫланӑ ҫӗршыв шайӗнче те пирӗн республикӑра та госпрограммине йышӑннӑ. Январӗн пӗрремӗшӗнчен заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Ҫак программӑра хутшӑнас текенсем чӑнах та нумай. Чӑваш Енре 1927 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945-мӗшӗнчи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен ҫуралнӑ граждансем вӑрҫӑ ачисем уйрӑм статус илнӗ. Регионта амӑшӗн капиталне ӳстернӗ. Малтан вӑл 100 пин пулнӑ пулсан, халӗ 150 пин тенкӗпе танлашать. Чи пахи, ҫак укҫан 20 пин тенкине ҫемье тӳрех усӑ курма пултарать. Бюджетпа тӳрлетӳсем кӗртнӗ хыҫҫӑн пуҫласа тӗрлӗ тӳлев пӑхса хӑварнӑ. Кун пекки унччен пулман тесен те йӑнӑш мар. Ҫӑмӑллатнӑ майсем республикӑра пурӑнакан 200 пин ытла ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Эпир Шупашкарти трактор заводне аталантарас вӑй-хӑват кӳрес тӗллевпе ҫӗнӗ йышӑнусем турӑмӑр. Ҫак предприяти республикин мӑнаҫлӑхӗ, чӑн-чӑн символӗ тесен те йӑнӑш мар. Инвестицисем явӑҫтарас тесе тӑрӑшатпӑр. Енчен те пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсассӑн, палӑртса хунисем пурнӑҫлансассӑн завод 10 миллиард тенкӗ тивӗҫме пултарать. Ун чухне пӗчӗк тата вӑтам тракторсем кӑларакан лини хута кайӗ. Ҫынсем валли ҫӗнӗ 500 ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Ҫамрӑк лидерсем тата управлени команди конкурсӗсем пуҫланчӗҫ. Вӗсене ҫамрӑксем, пысӑк предприятисенче ӗҫлекен ӑста специалистсем халап тусах хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп тӗллев – республикин кадр резервне йӗркелесси. Шел пулин те, ҫӗршывра алхасакан чир, коронавирус палӑртнине пурнӑҫлама кӑштах чӑрмав кӳчӗ. Нумай ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме тиврӗ. Чир-чӗр амакӗ пысӑк тимлӗх ыйтать. Республикӑн ҫӗнӗ правительствин хӑйӗн ӗҫӗнче иккӗмӗш уйӑхрах пысӑк чӑрмавсене сирме тиврӗ. Тин ҫеҫ йӗркеленнӗ ушкӑнӑн тӗрлӗ йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене татса пама тиврӗ. Пуш уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнчех республикӑра коронавирус инфекцийӗпе пӗрремӗш чирлекене тупса палӑртичченех эпир май килнӗ таран мӗнпур мерӑсене йышӑнтӑмӑр. Регион ятарлӑ режим ҫине куҫрӗ. Медицина учрежденийӗсем, унта тӑрӑшакансем ятарлӑ графикпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Сиплев учрежденийӗсенче тимлекенсем валли хушма оборудовани тата хӳтлӗх хатӗрӗсем туяннӑ. Ку ӗҫе малалла та йӗркелесе пыратпӑр. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ регионти предприятисене пулӑшмалли хушма мерӑсем йышӑнчӗ. Бизнесра вӑй хуракансем чылай пулӑшу илчӗҫ. Пин-пин субъект налук ҫӑмӑллӑхӗсене туйрӗ. Кредитсемпе те чылай ҫӑмӑллӑх пулчӗ. Ҫакӑн пек ансат мар лару-тӑрура лӑплантаракан, шантаракан самант та пур. Ҫӗнӗ хӑрушлӑх умӗнче коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансене политика енчен тӗрлӗ шухӑшлисене пурне те пӗрлештерме май килнишӗн мухтанатӑп. Чӑннипех те мӑнаҫланатӑп эпӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пурте пӗрле девизпе ӗҫлеҫҫӗ. Нуша куракансене, начар пурӑнакансене тӳлевсӗр апат-ҫимӗҫ кӳрсе параҫҫӗ. Самоизоляцинче ларакансене эмелсемпе, пурнӑҫра чи кирлӗ япаласемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Нумаях та пулмасть пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев йӗркелесе янӑ волонтерсен ушкӑнӗ ҫавна пула эпир те хамӑр ертӳҫӗрен юлас мар тесе хамӑр волонтер ушкӑнне йӗркелесе ятӑмӑр. Пирӗн волонтер ушкӑнӗнче 30 ҫын шутланса тӑрать. Ҫак питӗ йывӑр самантра пирӗн пурин те пӗрле пухӑнса, пӗр-пӗрне тытса пырса, пулӑшса пымалла. Компьютер ҫуккине пула дистанци мелӗпе вӗренме пултарайман ачасене техника туянса панӑ. Республикӑра ӗҫлекен предприятисемпе организацисем хӑйсен ирӗкӗпе тӳлевсӗр апат-ҫимӗҫ валеҫеҫҫӗ. Чӑваш Енре медицинӑра тӑрӑшакансене, уйрӑмах коронавирус амакӗпе кӗрешекенсене патшалӑх пулӑшать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине уявланӑ чухне доброволецсем пысӑк ӗҫ турӗҫ. Чылай чухне волонтерсен пулӑшӑвӗ куҫ кӗрет. Вӗсемсӗр паян ниепле те май ҫук, тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак хӑюллӑ та хастар, пуҫаруллӑ ҫамрӑксем пирӗн пысӑк резерв тата та чылай ҫул эпир вӗсемпе пӗрле ӗҫлӗпӗр. Чи кӑткӑс вӑхӑтра хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ, пуҫаруллӑ тата таса шухӑш-кӑмӑллӑ ҫынсене упраса хӑварас тесен пӗтӗм вӑя хумалла. Пӗрле волонтерсен юхӑмӗ Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ символлӗ пулса тӑрасса ӗненетӗп, шанатӑп. Эпир хальхи саманара этемре палӑрнӑ чи лайӑх шухӑш-кӑмӑла пӗрле упрама пултаратпӑр пулсан, республика малашлӑхӗшӗн Чӑваш Енри пурнӑҫа хӑтлӑ та тивӗҫлӗ шая ҫитерессишӗн пысӑк утӑм тума пултаратпӑр.